Tervist, on 2. august, kell hakkab saama 5 ja nüüd on mul veel 100 kilometrit jäänud jalutada Bengkulu linna siin Sumatra saarel Indoneesias. Ja kui mul täitub see 100 kilometrit, siis täitub ühtlasi ka kokku 20 000 kilometrit jalutamist, milleks on kulunud üle 4 aasta. Väga kõva tuul, meri on seal ja palju on siin tules. Ja olen nüüd siin mere ääres, on palju tuult, selline väike teekene. Äge, ilus tee. Naudin viimaseid kilometreid. Ja nüüd näitab 77 kilometrit. Bengkulu linna. Tervist, täna on 5. august aasta 2018. Kell on pärast lõunal 4.46 ja olen jõudnud Bengkulu linna Sumatra saarel Indoneesias. Ja täna täitus mul 20 000 kilometrit jalutamist, milleks on kulunud kokku 4 aastat, 2 kuud, 3 nädalat ja 4 päeva. Peaaegu 4 aastat ja 3 kuud, et jalutada 20 000 kilometrit 22 riigis ja olen praegu ühes kohalikus kodus ning väga rahulikus naabruskonnas ning lähen pesema. Okei, tšau, tšau!